qu'ei bon. Anem veire, tu. Attends. Doçament. Bouge pas, bouge pas. Allez. Ei bon? Allez. Ei! Qu'ei bon, qu'ei bon! Ei! Qu'ei bon! Tot dreit! Ei! Disèm que dens lo trabalh que fau dempuèi fòrça longtemps, i a la question de l'occitan coma basa de tot çò qu'existe sus la tèrra ven de l'occitan. Donc, forçadament, l'idèia ei venguda d'un Quina Cultura, qu'ei una fabricacion de ludò de la companhia Virus, e a un moment donat, me soi dit, ah, seriá interessant de fabricar un cortmetratge en occitan, donc un cortmetratge muet, perque exista pas, forçadament, un cortmetratge muet, lo primièr cortmetratge muet en occitan. Aquí, traitor. Superstition. Donc, èra l'idèia primièra, e donc, au fur e a mesura, avèm trabalhat sus aquel projècte e de bastir, ben, un entresòrt aquí dedins, onte lo monde ven se sietar dins lo Quina Cultura, assistar a un film de 5 minutas, doblat per lo public e per nosautres, e botar en musica tanben en mème temps, e puèi veiquí que son sortits, que son tirats, que son contents, vaquí. Qu'ei tot simplament aquò, qu'ei un biais de montrar l'occitan d'una autra faiçon, de sedusir per l'aspècte visuau de l'espectacle, donc fonciona ben. Ok, madamas e messiurs, qu'ei simple, benvengut au primièr cinèma occitan dau monde. Dans le monde! Eh oui! Eh, sai pas çò, tu m'as bosilhat l'aurelha drecha. Te me fas. Ok, oh, tu vas anar aprochar aquí e veire lo primièr film jamai realizat. Dans le monde! Dans le monde! Dans le monde, oui! Oui. Eh, ok. Mais je suis ton ticket. La companhia Lo, qu'ei una companhia de teatre, de musica, de vidèo. Donc, i a dos volets dens la companhia, l'aspècte espectacle e l'aspècte Pixeloc, trabalh a l'entorn de la lenga occitana, que vòu dire, e ben, efectivament, d'un costat fasent lo trabalh d'actor, de mise en scèna, d'iniciacion au doblatge per lo locutor occitan, iniciacion au teatre tanben, veiquí. Donc, un fum de preposicions, e donc trabalham amb Ensenha dempuèi quasi la debuta, o a l'entorn d'aquí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. L'òme qui tira mai vite que l'òme qui tira mai vite que son ombra. Fòrt bandit. Dos justicièrs arriban de... Que fai, McCoy? Taisa-te! Ah. Votre bouteille personnelle, Madame Dalton. Lo personatge de lo Quina Cultura qu'ei simple, qu'ei Flash e Steve McCoy. Flash McCoy en referéncia a Toy Story e Steve McQueen en referéncia a Steve McQueen. E donc, dos personatges de cowboy coneguts dens lo mitan, o ben tot de banda dessenhada, o ben tot dau film, o ben tot dau film d'animacion. Veiquí. Trapar lo mai simple per connectar en lo monde, subretot que quand ei lenga occitana, la lenga occitana ei complicada per degun la parla o pas grand monde, donc quand te tròbas dens la charrièra e que tu parlas occitan, si tu podèi pas emploiar daus mots simples o far de la chançon simpla, lo monde se'n fot, autant parlar francés. Vesètz? Quand ai començat, jo, en 2008 o 2009, 2004, lo primièr espectacle en occitan, mon idèia èra de transgressar tot çò que se passava dens lo mitan occitan, es a dire que lo que se cridava un pauc, qui cridava un pauc l'occitan qu'ei tot, fau remplaçar la lenga francesa, tot quò-quí, me'n fotava, que trobava completament despassat, en fait. Donc, me sei dit, non, vau tapar sus la tèsta deus occitanistas, qu'èra la primièra chausa qu'ai fach. Puèi après, qu'ai cultivat aquela maison artistica de mei me foterai de la gula deus occitanistas, mei i aurà una rason de viure. Perque dens la vita, l'occitan sèrv a ren. Los que fan de l'occitan, ben, si fan una psicanalisa en mème temps, qu'ei mai interessant de far de l'occitan. Donc, l'occitan, qu'ei una lenga que practiqui, donc pòdi ne'n parlar, pòdi jugar avec, mais s'i a que vòlen parlar occitan, mais fau pas se geinar, si vòlen prendre l'occitan e lo tirar coma una esponja, pas de problèma, si vòlen lo fotre dens un cròs, pas de problèma, que aparten a tot lo monde, e subretot a los que la parlan pas. Ai, Mackay!